Allora, bonasera a tutti. Oggi vi parlo di ragazzi bloccati, sia ragazzi maschi sia ragazze femmine, che sono troppo bloccati, che vanno a ballare e pagano il biglietto, che pagano un biglietto da entrata di 10 euro e pagano. E vedo io che vedo con questi occhi, vedo a loro che si sedono. E talìu, dici, ma chi stannu facennu? S'assittanu e fannu i bloccati, i mummi, i bloccati. Io vedo tutto questo, no? Comunque, vi dico una cosa, vi dico io, che io ho l'esperienza. Ma aviti a divirtiri, aviti a sboccari, pirchì un jornu âmu a mòriri, aviti a divirtiri. No chi aviti a fari i pannoloni, i minchiuni assittati. Sboccatevi! No, vedi le ragazze femmine, no, non mi fare la foto, Maria, non mi fare la foto perché poi mi guardano tutte. Aviti a ghiccari, va. Aviti a divirtiri, non aviti a pinsari a nuddu. Comunque, sboccatevi! Chi a vita è bella a vita, aviti a divirtiri, comunque vi salutu a tutti. Ora mi staiu a fari a doccia e mi nni vaiu a ballari! Ciao!